Zoonosis de Quillacollo está llevando adelante una campaña permanente de esterilización de animales. Se han destinado recursos para esta gestión. Se trasladen a los distritos también. Esto va a hacerse de que no proliferen los perros callejeros. Se hacen las esterilizaciones y castraciones en perros y gatitos, como han visto ustedes en las imágenes. Es todos los días que tenemos este tipo de cirugías y además que es gratuito. Lo único que necesitan es fotocopia de carnet del dueño. Son 5 fotocopias para el descargo que se hace a la alcaldía, ¿no?